Tribunál aplika prizaun efetiva tinan 25 ba arguidu husi krime insestu ho inisiál J. Tribunál konsege prova katak arguidu komete krime ida-ne'e kontra minoridade. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili tersa ne'e halo leitura akórdaun ba kazu abuzu seksuál ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu ho inisiál J hasoru vítima menór idade ho inisiál MZG. Ministériu Públiku antes ne'e akuza arguidu ho krime abuzu seksuál ho nia agravasaun, maibé durante produsaun prova, tribunál nota katak arguidu pratika krime lima. Nune'e iha leitura akórdaun ne'e tribunál aplika prizaun efetiva tinan 25 ba arguidu J, tanba faktu sira provadu. Ho desizaun ne'e arguidu sei iha direitu atu halo rekursu iha loron 30 nia laran. Maibé hafoin leitura, tribunál halo kedas alterasaun ba medida koasaun, hodi lori imediatamente arguidu J ba prizaun preventiva, hodi hein defeza atu halo rekursu. Tuir akuzasaun, kazu ne'e akontese iha tinan 2024, iha munisípiu Likisá. No daudaun ne'e vítima MZG hela iha uma mahon ida iha Dili laran. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.